Gabel? Wegschmeißen. Und Schub. Jetzt geht von vorne los. Schub. Und Zug. Das ist jetzt für heute. Und Zug. Schub. Wegschmeißen. Zug, Gabel. Schub. Zug. Schub.